Komiði sæl. Við höldum áfram í þessum þætti að fá til okkar góða gesti sem flestir eiga það sammert að hafa sinnt trúnaðarstörfum innan sjálfstæðisflokksins og þannig lagt sitt að mörkum við að móta 95 ára sögu flokksins og leið 80 ára sögu lýðveldis. Við ræðum við þessa gesti þeirra störf og feril í stjórnmálum og viljum með því segja þessa samofnu sögu sjálfstæðisflokksins og lýðveldisins brot fyrir brot. Gestur minn að þessu sinni Aldís Hafsteinsdóttir, sveitastjóri Hrunamannahrepps, fyrrum bæjarstjóri Hveragerðisbæjar, fyrrum formaður Sambands íslenska sveitafélaga og ég gæti haldið áfram að telja upp titla. Vertu hjartanlega velkomin Aldís. Takk fyrir. Þinn feril í sveitastjórnarmálum spannar þrjá áratugi og það ansi langur tími og fáir eiga sér jafn langa sögu á sveitastjórnarstiginu held ég geti bara fullir. Þú ert í framboði 94, þá fyrsti varabæjarfulltrúi fyrir D-listan. 98 ertu kjörinn bæjarfulltrúi fyrir Hveragerðislistan og svo oddviti D-listans í kosningunum 2002. Verður bæjarstjóri 2006 og ert bæjarstjóri og átt farsalan feril í Hveragerði í fjögur kjörtímabil. Og mér reiknast reyndar til svona aðeins ég hafi farið í einhverja hávísindilega útreikninga að það hafi engin kona úr röðum sjálfstæðisflokksins gegnt embætti bæjarstjóra á landinu lengur en þú. Og nú ertu búin að vera bæjarstjóri og sveitarstjóri í 18 ár í umboði D-lista og ert þar með líklega og ekkert líklega bara einn af reynslumestu sveitarstjórnarmönnum landsins þvert á flokka. Þannig að mér langar að heyra aðeins hvernig kom það til að þú fórst inn í bæjarmálin og svona þessa farsælu sögu. Já, takk fyrir að rifja þetta allt upp fyrir mér. Þegar fólk orðar þetta svona 30 ár þá þetta náttúrulega svakalega langur tími en hann náttúrulega liðið alveg rosalega hratt. Og í rauninni bara flogið hjá. En ég flýt í Hveragerði 92 aftur eftir að hafa farið í burtu í nám og í vinnu og búið erlendis og annað slíkt. Kem aftur tilbaka í minn heimabæ og fór fljótlega svona að fylgjast með. Ég þetta alinu upp á pólitísku heimili. Pabbi var forseti bæjarstjórnar, hann var lengi oddviti. Oddviti áður en Hveragerðisbær varð bær og var mjög virkur í pólitísku starfi og þannig að við sískinin auðvitað erum alin uppið svona mikla samfélagslega vitund og mikla félagslega þáttöku. Þannig að ég held að hafi einhvern veginn, ég ætla nú ekki að segja að þetta hafi skrifað í skýin, sko. Ekki, það var ekki þannig, en ég fór strax á með þetta á fundi, ég fór að taka til máls og ég man bara löngaður en þarna rétt eftir ég flutti aftur í Hveragerði og áður en pappi dó, hann var bráðkvættur 93, að þá fórum við saman á fund, það var eiginlega einu fundurinn sem við náðum að fara saman á. Og ég var með skrifaða ræðu, það var eitthvað að vera að kljást þátt leikskólamál og ég fór upp og ég man að pappi sagði við mig að skrifaða ræðuna vel gert. Og það er eiginlega einu viðbrögðin sem ég á frá honum á mín pólitísku störf. Og mér þykir óskaplega vænt það að hafa þó náð því. En ég held að bara þetta að vilja hafa áhrif á umhverfi sitt og fara strax svona að hafa skoðanir og grunninn skipta sér af, hafi gert að verkum að sjálfstæðismenn tóku eftir því að þarna var komin ung kona sem að þurfti kannski til að puntu upp á listan eins og þá var sagt að þurfti nú alltaf að setja svona að hafa hæfilegt mixa fólki og ég fór og var bara samþykkt að verða varamaður. Alltaf er svo sem ekki að gera mikið meira það. En svo kláriði það kjörtímabil og 98, þá eru þið nokkuð mörg sjálfstæðismenn sem að stofni Hveragerðislistan og í rauninni kljúið ykkur frá D-listanum og náir hreinu meirihluta. Hvernig kom það til? Þurfum við ekki auka þá? Þetta gerist þetta ekki 98, þetta gerist 96. Sjálfstæðismenn í kosningunum 94 fengu mjög góða kosningu, fengu hreina meirihluta og þetta var flottur samheldin hópur fólks. Sem að þar vann saman, svo gerast bara hlutir eins og fólk þekkir til í sveitafélögum og kannski í dag myndi ég segja út af litlu tilefni. Mm-hmm. Og ef ég hefði haft þá reynslu þá sem ég hef í dag þá, og við kannski öll sem að þar vorum innan borðs, þá er ég ekkit viss um að mál hefði farið með þeim hætti sem þau gerðu. En allavega 96 þá verða vinslit í innan meirihluta sjálfstæðismanna og meirihlutum klofnar. Við erum svo þarna nokkur sem að
Urðum eftir, þrjú fórum út, eða sem sagt fjögur með mér, þrír bæjarfulltrúar. Eitt sjálfstæðismaður varð eftir og við hinn, sem sagt sem að klufum okkur frá myndum meira hluta með öllum hinnum í sveitarstjórn. Þannig að það varð svona gríðarstór meira hluti, brott rekina sjálfstæðismanna og allra hinna, en eitt sjálfstæðismaður eftir í minni hluta. Þannig að þetta var sérkennilegu tími og snúin. Við vorum rekin úr sjálfstæðisfélaginu. Það er svona líka eitthvað sem að tíðkaðast ekki á þeim tíma. Þannig að það voru sárindi og leiðindi í kringum þetta sem að ég myndi ekki óska neinum að upplifa. Þannig að með mína reynslu sem ég hef í dag myndi ég gera allt sem í mínu valdi stendur til að svonalega gerist ekki. Því það er svo erfitt að lækna sárin sem að verða til í kjölfarið á svona átökum. En fyrir kostningarnar 2002 þá lánaðast okkur að sameinast aftur og böðum fram sameiginlega lista, eða semst bara einn lista, D-lista og eftir það hafa sjálfstæðismenn verið öflugur og sterkir. En við aftur á móti töpuðum kostningunum 2002 og það var kannski vegna þess að það þarf bara lengri tíma til þess að ná saman hóp heldur en það sá stutti tími sem við höfðum frá því við sameinuðum hópana og fram að kostningum. Var það 2002, af því ég man að ég var að kynna mér þetta, það var svona R-lista listi í Hveragerði, svo kallar það sé allir aðrir flokkar en D-listin saman, þannig að 94. Það hefur nú verið algengasta minnstrið í Hveragerði, það eru algengasta, það er einhvers konar bæjarmálafélag á móti sjálfstæðismönnum. Og það er svo merkilegt að þessar línur hafa alltaf verið mjög skýrar og í gegnum tíðina þá hafa sjálfstæðismenn verið tvö kjörtímabil og svona hinir eitt nema við brutum þá reglu núna með því að ná fjórum sem að varu þetta alveg einstakur árangur. Eins og kom fram þið vinni kostningarna 2006 og þar með er teiningunum svolítið kastað fyrir þinn feril, þú eru bæjarstjóri. Fyrsta konan sem er bæjarstjóri Hveragerði og fyrsti og líklega eini heimamaður sem er bæjarstjóri Hveragerði. Hvernig var að setjast í stól bæjarstjóra svona með þessa reynslu að vera að þekkja bæin út og inn? Ég var náttúrulega búin að vera lengi í sveitarstjórn. Ég var búin að vera viðlóðandi sveitarstjórn í 12 ár þegar ég gerist bæjarstjóri. Þannig ég þekkti náttúrulega stjórnkerfið út og inn, ég þekkti bara það að vera á fundum og hvað þetta gera og ég þekkti embættismennina og allt kerfið. Og svo þekkti ég þetta líka íbúana. Og þekkti bæinn. Og þannig að ég hafði mjög góðan grunn. Ég hafði þetta ráðfært mig við mér reyndara fólk. Og ég man alltaf að ég heyrði til dæmis að rétt að þetta Ragnhildur Ríkas heyrði mér. Hún var búin að vera bæjarstjóri í Mosfellsbæ. Og svona hvatti mig indriði til dáða. Og það var til dæmis, fannst mér, það var mjög hvetjandi að heyri henni. Af því að hún var svona eins og ég. Hafði tekið þetta með embætti hjá þeim á svipuðum forsendum. Þannig að ég ákvaðast lá til og hafði til þess stuðning minna samflokksmanna og ég sé ekki til því og ég vona þau sjá ekki til því heldur. Í 16 ár, þetta er bara árangur sem er borulegjandi, það er þetta deila neitt um það nær enginn og að vinna fjóra kostningar í röðinum og það eitthvað er gert rétt allavega. Já, og það gekk mjög vel. En hver voru stóru málin 2006 þegar þú sest í stólbæjast? Það hafa alltaf verið stór mál í Hveragerði. Hveragerði er einhvern veginn bæjarfélag það sem er mikið umleikis. Það er alltaf verið, í mjög mörg ár verið mikið vöxtur og mikið að vera og það er ekki einfalt að halda þannig þræði að íbúar finni að það sé verið að byggja upp á sama tíma og það er gert með skynsamlegum hætti hvað fjármálin var það. Þarna strax var þetta bara uppbygging íþróttamannvirkja. Við vorum nýbúin sjálfstæðismenn á tímabilinu 98 til 2002 höfðu við lyft algjöru grettistaki í fráveitumálum og það var mjög brýnt. Við Hveragerði með mjög viðkvæmar viðtaka Varmá og við vorum langt á undan öðrum sveitafélögum þegar kom að hreinsun á fráveituvatni. Þannig að það var stórt mál það kjörtímabil. Svo þurfti bara til dæmis bara malbygg og götur. Hveragerði var eitt af þeim sveitarfélögum sem hafði algjörlega setið eftir hvað það var þar. Þannig að bara umhverfismálin.
og sko, þegar við tökum við þarna 2006, þá var til dæmis líka bara orðspor Hveragerðis, var ekkit sérstaklega beysið. Og það vita Hvergerðinga sem muna eitthvað aftur í tímann. Það þurfti bara virkilega svona ákveðna ímyndarvakningu gagnvart bænum og það verður ekki nema að sé eitthvað innistaða á bakvið slíkt. Þannig að við fórum í gríðarlega mikið átak bara hvað var þar umhverfi. Bara lögðum gangstéttar, gerðum trjá, gróðursettum tré, lögðum mikið upp úr því að bærin liti vel út, við keyptum ógrinn af sumarblómum, höfðum bæinn litríkan og fallegan og blómlegan og fórum bara í þessa vinnu að búa til samfélag sem væri þannig að fólk myndi sækja í að búa þar og myndi svo una vel lífið sinni þar. Þið líka eigið sögum mjög farsala bæjarhátíð blómstrandi dagar sem að svona dregur fólkinn í bæinn og hérna hlýtur að hafa verið eitthvað hluti af þessari markaðsherferð líka. Já, já, blómstrandi dagar er enda miklu eldra heldur en vera okkar á, svona, í þessu 16 ára tímabili. Þannig að blómstrandi dagar er náttúrulega eina af elstu bæjarhátíðum á landinu. Við vorum líka með tónlistarhátíð, svona klassíska tónlistarhátíð, Bjartar sumarnætur. Byrjuðum með hátíðina Blómi bæ sem var ekki bæjarhátíð heldur sýning, svona garðyrkja blóma sýning. Blómi bæ er það sem ég var að vitna til. Já, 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 já. Það var náttúrulega svolítið annað konsept heldur svona bæjarhátíð blómstrandi dagar. Þannig að þetta, það var svona, það var mjög mikið umleikis og svona það sem var gert, var allt gert á grundvelli ákveðna framtíðar sínar það hvernig við vildum sjá Hveragerðisbæ þróast í lengri tíma litið. En þú ert alinn upp í Hveragerði og því fjölskyldan, það er ekki þar fjölskyldufyrirtæki sem að foreldrar hennar stofnaði í mann rétt 1969. Væntanlega bæði hjálpar það eins og ég kom inn á þannig að þekkja bæir sinn vel, en hvernig nýtt reynsla og fyrirtækjarekstri í rekstur bæir? Mjög vel. Ég kem auðvitað beint úr kjöris. Þegar ég verð bæjarstjóri þá verð ég búin að vera 13 ár innkaupastjóri í fjölskyldufyrirtækinu. Og það eru þetta, það er gríðaleg reynsla fólkinni því að reka fyrirtæki. Bara að hafa fólki vinnu og þurfa að sjá til þess að fyrirtækið gangi og vita það að til þess að það komi inn peninga þá verður eitthvað að gerast. Þú verður að framleiða eitthvað eða búa til eitthvað eða selja eitthvað sem fólk hefur hugað á að kaupa. Þannig að ég held að bara þessi svona grundvallar hugsun í rekstri sé eitthvað sem hafi nýst mér mjög vel í mínu störfum. Hvort sem er í á Hveragerðisbæ eða bara hreinlega núna hjá Hraunamannahreppi. Heldur að allir sveitarstjórnarmenn sem gefa kost á sér í sveitarstjórn gerir sig grein fyrir því hvaða stór hluti þeirra störfum er að huga að rekstri sveitarfélagsins? Nei, ég held ekki. Sko, alls ekki. Sko, stór hluti af mínu starfi, bara í gegnum tíðina, er bara pjóra rekstur. Fólk heldur alltaf að sveitarstjórnarnir og oft talaðu okkur svona því að við erum svona andlitið út af við, að við séum bara mestmagnis að lesa stefnisko sjálfstæðarflokksins. Það er náttúrulega bara ekki þannig. Við erum bara rekstur á stóru fyrirtæki með fjölda starfsmanna og sem að þarf að halda utanum þannig að það bara gangi. Og sveitafélag eru grunninn líka, ég hef stundum orðað þannig, þetta er bara svo húsfélag. Þú kýst bara formann í húsfélaginu og hann á bara að sjá til þess að þetta sé í lagi, ég sem sagt á stjórnin, á að gera það og það þarf að... Og, fólkið í blokkinni, það setur ákveðna peningi húsfélagi og það þarf að reka dæmið fyrir það. Og nákvæmlega eins eru skatttekjurnar sem koma inn frá úr vösum bæjarbúa með einum öðrum hætti, hvort sem það eru þjónustugjöldin, útsvarið eða fasteignagjöldin. Það er bara peningurinn sem sveitarstjórnin hefur til þess að reka sveitafélagið. Það er leikskólan og grunnskólan og gera götur og félag eldri borgar og allt þetta sem tilheyrir, fjárhagsaðstoð, málefni fatlaðs fólks og fleira slíkt. Og það er ekki í neina aðra sjóð að sækja, nema jöfnunarsjóðun, sem ég haldi þessum fjórum stoðum til haga. En þetta er það sem við höfum til að vinna með. Og það er alltaf svo mikilvægt að rekstur sé í lagi. Og mér hefur þótt svona eins og það sé kannski, ég ætla ekki að segja sé vanmetið, en fólk hefur bara ekki nóg mikið áhuga á því. Og ég finn það að íbúar hafa það ekki sérstaklega heldur, þeir bara treysta þetta sé í lagi. En eins og ég búin að koma inn á áðan og við erum rætt sko árið 2010, þið vinnið ekki bara kosningarnar, þið fáið aukið meiri hluta, 5 bæjarfulltrúar, 7, 2014, eruðu með 58% atkvæða, aftur vinnið í 2018, sko
Ég ætla ekki kannski að spyrja þig hverju lykillinn að svona farsældri langvarandi farsæld, þú ert búin að koma aðeins inn á það og, og við getum rætt það á eftir en, en á svona löngum ferli og með, með þrátt fyrir þessa þennan árangur þá hljóta hafa verið einhver átakamál, einhvað sem að svona hefur reynt á í þessu starfi öllu saman. Já, ég meina sjálfsögðu og það, ég meina á 16 árum gerist þetta ýmislegt í, í, þarna, í lífi heils bæjarfélags og sem að eins og í okkar tilfellið með 200 starfsmenn. Það eru starfsmannamál, það eru ýmislegt sem gerist, hvað var þar íbúana. Við fórum til dæmis á þessu tímabili sem ég var bæjarstjóri. Ég var nýorðið bæjarstjóri þegar jarðskjálftin ríður yfir Hveragerði 2008. Ég var búin að vera í tæp 2 ár og það sem að, og ég var þá stödd erlendis þegar að jarðskjálftin ríður yfir og ég fæ símtal og mér sagt hvernig þetta er og svo mér sagt að þetta er allt í lagi. Haltu bara áfram með fríiði. Þetta við sjáum um þetta, þetta bara allt í góðum höndum. Og eftir 2 daga þá náttúrulega uppgötta ég það sem ég hef vitað síðan að þegar svonalega gerist þá bara pillar þú þér heim strax. Af því að ég hafði þá ekki gert mér neina grein fyrir því að það var eitthvað beðið til mér. Að ég hefði eitthvað hlutverk í svona löguðu, sko. Af því að það var náttúrulega, það var almannavarnanefnd og það voru öll hlutverk vel skipuð. En það vantaði þetta, hvað ég segja, það vantaði bara að bæjarstjórinn kemur heim og tæki utan hópinn sinn. Og ég náttúrulega bara kom heim í leiðu kvikt á þessu 2 dögum setna. Og þá fann ég svo vel þetta hlutverk sem er það að halda samfélaginu saman sem heild. Og ég hef, sko, mér hefur alltaf þótt óskaplega, mér hefur þótt vænt Hveragerði. Ég er þetta bærið sér ólst uppi, fólki sem ég þekki og fólki sem ég hefur allir stupp með. Og mér þökkir óskaplega vænt hennar bæ og ég held að það skiptir svo miklu máli að í þessum störfum, eins og auðvitað bara öllum störfum, maður bara vinna vinnuna sína vel, guð minn almáttugur. En bara umhyggja og ábyrgð er eitthvað sem að ég hef svona tekið með mér og hef svona alltaf haft á bak við eyrað. Bara umhyggja, ábyrgð og svo hef stundum bættið bara áhugi. Bara áhugi. Hafa áhuga á vinnunniðinni, hafa áhuga á fólki, hafa áhuga á umhverfinu. Áhuga á að það gangi vel. Því að svo, sko, það er ekki bara að jarðskjálftin hafi verið áskorun. Það var gríðarlegt verkefni. Bara að það voru sko 40 hús dæmd og ónýtt í Hveragerði, eða hús eignir. Það var tjón okkur einasta heimili. Og þetta var mikil vinna í 2-3 ár. Við fórum síðan með háskólanum við hjá Hveragerðisbæ og Árborg að vinna verkefni endurreist samfélaga eftir áföll sem var stórt og mikið verkefni sem hefur verið notað víða síðan. Það notuðum við síðan bara í svínaflensunni, ef einhver mann nú eftir því, þegar að það varð svona ákveð fár í landinu yfir yfirvofandi svínaflensu. Síðan var þetta efnaðarsrunni, ég gleymi þínum bara þetta, það var þetta náttúrulega 2008 líka. Þannig að, og svo COVID. Þannig að það vantaði ekkert áskoranandi, sko. En eins og við höfum tekið eftir sem að keyrum gjarnan í gegnum hver að gera þetta stofnaðarstundum að það er orðið gríðaleg uppbygging á síðust árum og bara í þinni tíð sem bæjarstjóri langmest maður hefur séð bæjan vaksa mjög mikið fyrir utan hvað hann lítur vel út en ég kannski man ekki eftir hann að við lítið nýtt öðruvís út en hérna þessi uppbygging hefur verið alveg ég bara stórkostleg held ég megi segja. Hvernig sko bara svona svo áhörðundu fá eitthvað einsýn inn í það þarf eitthvað framtíðarsýn væntalega að þetta gerist ekkit bara sjálfum sér svona mikil uppbygging. Hvernig vinnum maður þetta? Já, auðvitað vinnum maður þetta grundvill aðalskipulags. Það farið í heilmikla stefnumörkun með íbúum og sveitastjórn og svona hag aðilum í hverju samfélagi til að marka stefnu til lengri tíma litið og Hveragerðisbær auðvitað hefur gert það eins og öllum sveitafélögum ber að gera á 4 ára fresti. Þannig að við gerum það og um leið og við ákveðum þessa uppbyggingu alla og við sjáum auðvitað hraðan. En þá gerist það líka að fólk fyrir að hafa áhuga á að flytjast. Að það verður mikil eftirspurn eftir húsnæði Hveragerði. Húsnæðis verður rauk upp og við sjáum það þetta líka sem ábyrgir rekstraðilar að ef það halda svona áfram þá verður þetta byggja því að unga fólki okkar var líka að hafa tækifæri til að komast út á fasteignamarkaðinn
og ef við hefðum bara sprengt upp verðin á því húsnæði sem var til staðar, þá hefði það orðið frekar snúið, mm-hmm. sko. Þannig að það er bara farið í stór verkefni, mjög margir aðilar sýndu áhuga líka á uppbyggingu, þannig að það var bara mjög skemmtileg þróun, mjög fjölbreytt uppbyggingaverkefni í gangi og svo lá líka fyrir að bara sem samfélag, þá þurfti hver að gerist bara að stækka bara til þess að væri fleiri fleiri þess að borga fyrir þá innviði sem nauðsynlegur eru og fólk vill hafa í sínu samfélagi. En það lítur að vera krefjandi líka sko, í svona miklum uppbyggingafasa einmitt að tryggja svo nauðsynlega innviði, skóla, leikskóla og annað slíkt, gatnakerfi og ráðvöldukerfi. Já. Og það er auðvitað kunstinn. Við hönnuðum grunnskólan sjálfstæðismenn og vorum búin að byggja eina álmu þegar að við hættum svo 2006. Nei, 2022 fyrir ekki. Og þannig að það var allt komið í feril og annar áfangi eftir hann var byrjað á hönnun hans, þannig að það var allt komið í ákveðin feril. Við vorum búin að ákveða að byggja nýja leikskóla frá grunni. Þannig að íþróttamannvirkir, við lentum í því að heilt íþrótthús fauk hjá okkur og við vorum búin að ákveða það líka að endurbyggja það um leið og við hefðum byggt við núverandi íþrótthús. Þannig að það voru plön og það var mjög ákveðin framtíðarsýn það hvernig áttu að byggja upp inn við hana. Og alveg eins með fráveituna sem hefur nú fengið svo litla athygli núna, að þá var það auðvitað líka í gangi. Það var náttúrulega ekki þannig að við sætum bara á meldun og ætlum bara fjölga íbúðum um einhverja hundru og ekki gera neitt. Það voru framtíðar plön í gangi og ákvarðanir um uppbyggingu sem að hefðu og eru auðvitað í gangi einhverju leiti núna í dag. Íþróttahúsið vakti mikla athygli þegar það var byggt, en það reyndist nú bara vel og endist og það hafi farið í þessum óvenjulegu aðstæðum þarna á sinn tíma. Svona segir okkur kannski aðeins frá því hvernig það kom til að þið byggðuð svona aðeins öðruvísi íþróttahús? Já, fólk heldur alltaf held ég að við höfum bara farið á netið og fundið þetta einhvers þar sko. Það var nú ekki þannig. Það var mikil umræði í Hveragerði á sínum tíma að það vantaði betri íþróttamannvirki. Og við vissum alveg að það var búið að fara í þarfagreiningu með íþróttafélaginu og notendum og við vissum svona hvað það var sem fólki vantaði og hvað fólki langaði í, en íþróttamannvirki eru gríðarlega dýr. Svo við höfum séð þar sem að sveitarfélög eru að byggja, til dæmis yfirbyggða gervigrasvelli, þetta kostar einhverja miljarða, hátt í tvo, og þetta er bara algjörlega ofviða sveitarfélagi af þeirri stærðagráðu sem Hveragerði er. Þannig að við vorum að leita leiða hvernig við getum bætt aðstöðuna, og þá fengum við ábendingu, hreinlega innan úr KSÍ, Knattspyrnu Sambandi Íslands, svona hús, byggingu. Ég vil nú kannski ekki endilega kalla Hamarsveldunum hús, þetta er bara bygging. Uh-huh. Og við ákvæmum að skoða og við sendum hóp til Slóveníu til þess að skoða svona mannvirki og þeir komu tilbaka bara afskaplánaðir og leist vel á þetta. Þannig að við ákvæmum að prófa og byggja loftborna íþróttahöll sem að reis þarna, hvað var það, haustið 2012 en við mannrið. Og reyndist svona gríðarlega vel, var mjög mikið lyftistöng fyrir íþróttalífi Hveragerði. Ég með það, íþróttastarfi Hveragerði hefur verið mjög blómlegt, maður bara, menn þetta dags við körfuboltinn sem er alltaf bara, við náðum mjög langt og... Skulum ekki glemma blakinu? Blakinu. Já. Heldur að þetta hefði náð svona langt ef að það hefði ekki komið þessi aðstæða? Þetta getur maður ekkit hort í baksinu spilin og ímynd þessi, hvernig það hefði orðið. En auðvitað, þeir hefði ekki fengið jafn margar æfingar. Uh-huh. Það er náttúrulega bara þannig. Við erum með eitt lítið íþróttahús sem er byggt á grundvelli staðala sem voru í gildi fyrir svoleiðis byggingar árið 1980 og það er valla, og ég held að sé bara ekki löglegur, körfuboltavöllurinn, hvað þá eitthvað annað sem er inn í því. Þannig að við þurftum að gera eitthvað bara til þess að auka líka tímafjöldan. Uh-huh. Því að í samfélögum í dag þá vill fólk auðvitað fá einhverja fjölbreytni. Þú vilt geta iðkað alls konar íþróttir. Þannig að við gátum boðið það með þessu húsi sem kostaði brotabrota því sem að tilsvarandi húsið kostaði úr öðruvísi efnum. Heldur við færum okkur aðeins úr Hveragerði núna því þinn ferir enn og efni í nokkuð langan þátt.
Ég myndist að hana að þú hefði verið formaður sambands íslenska sveitarfélaga og þú hefur starfað lengi auðvitað, á öllum þessum árum, 30 árum, sem þú verið í sveitarstjórnarpólitíkinni í samstarfi sveitarfélaga, stjórn SAS, samtaka sunnlenska sveitarfélaga og varst lengi í stjórn sambands íslenska sveitarfélaga og nú kjörinn þar formaður 2018. Fyrsta konan í sögu sambands íslenska sveitarfélaga til að gegna formennsku. Svona segðu mér aðeins frá því, sko, hvernig var aðdragandann eða bauðstu fram og hvað er svona það sem að formaða sambands íslenska sveitarfélaga að gera helst? Já, það nú eins og með margt í manns lífi, það allir sér ekki mest mögnis bara einhverja tilvíljarnir sem verða að gera verkum að maður lendir þar sem maður lendir. En ég var auðvitað búin að vera mjög lengi stjórn sambandsins og þegar að koma að því þessum kostningum, þegar að Halldór Halldórsson hætti, að þá var nú bara hreinlega skorað á mig að bjóða mig fram. Og ætlaði hann nú bara ekki verið það, fólk horfði yfir þá, betur hverjir höfðu reynslu að þið verið stjórninni og ég ákvað að taka þá áskorun og bauði mig fram og hlaut kostningu og var afskaplega ánægð með það. Svona samstarf sveitarfélaga, maður heyrir stundum svona einhverjar vangaveltur um það, hvort að það sé að virka og annað þess og þar, einhverjar svona, já, einhverjar er ekki alveg samfærdir, en hvað kemur út úr þessu samstarfi helst og skiptir það máli að sveitarfélag eigi með þessi samstarfsvettvangi eins og samtök sveitarfélaga, samtök íslensku sveitarfélaga, lánasjóðinn og samtök orku sveitarfélaga og hægt er að halda lengi áfram? Já, í mínum huga skiptir þetta gríðarlega miklu máli. Þetta er í rauninni, sko, það að þessi samstarfsvettvangi skulle vera bara yfirleitt til og jafn öflugur eins og þeir eru í dag, gerir þetta sveitarfélagum klift að vera til. Að bjóða íbúum upp á þá þjónustu sem þeir þurfa. Allir þessi samstarfsverkefnir eru í grunninn svona bak land okkar sveitarstjórnarmanna. Og eru svona þar sem við getum hallað okkur að bæðið ef á þarf að halda og ef við þurfum að leita okkur upplýsinga og annað slíkt. Talan ekki lánasjóðin sem er alltaf skipti gríðarlega miklu máli fyrir bara rekstur sveitarfélaga. Að sveitarfélagin hafi bara svona greiðan aðgang að lánsfé á bestu kjörum eru þetta bara, það er ómetanlegt, ekki fyrir sveitarfélaginn per se, heldur bara fyrir íbúana. Og þetta gildur allt, bara í sambandi til dæmis, heldur utan kjarasamningsgerð, við erum með sameiginlega kjarasamninga, ég hef alltaf litið á það sem erði okkar einn alversta ógæfa ef okkur tækist ekki vel upp þar. Uh-huh. Og ef við, af því það hefur alveg komið upp á stundum þegar að mikil hasar er í kjarasamningsgerð, þá svona kemur oft upp þessi umræða sveitarfélaginu að taka samningsumboði heimi hér að það væri að mínum að þetta er algjört óráð, bara fullkomið óráð að fara yfirleitt að íhuga það og hleypa viðsemjöndum svona nálægt viðkvæmum hópi sem eru sveitarstjórnarmenn. Þá erum við komið svo rosalega nálægt þeim sem að kannski eiga erfitt með að standa gegn oft á tíðum sko. Og þetta vita þeir sem eru að semja við okkur líka. Og það væri drauma staðar náttúrulega að taka þetta fyrir þá ef við færum þetta allt heim í hérað. En svona eru mörg verkefni sem við erum með sameili og það eru í sífellu líka alltaf að aukast þau verkefni sem að eru send til landshlutasamtakana. Uh-huh. Þannig að samstarf sveitarfélaga á hinum ýmsu vettvöngum er mikilvægt og dýrmætt leið og það má samt ekki verða til þess að hefta eðlilega framþróun sveitarstjórnarstigsins. Af því að svo er það mín skoði líka að sveitarfélögin þurfa að verða sterk, öflug og passlega stór allavega aðeins. Þannig að þau geti hvert og eitt sínu hlutverkum eins og þau að gera. Við komum aftur kannski aðeins inn á svona samstarf milli sveitarstjórna fulltrúa og eftir en 2022 þá eru breytingar hjá þér. Þú ert búin að vera sveitarstjóri eða bæjarstjóri Hveragerðisbæjar í 16 ár og ræður þig sem sveitarstjóri Hrunamannahrepps. Og þar hefur reynda gengið mjög vel og verið svona mikil uppbygging frá því að þú komst þar. Ég ætlur að geta leifa þér eiga það að þú eigir það ein en það er allavega verður þannig þegar þú kemur þangað að þá hefst mikið uppbyggingarskeið. En hvernig er að koma úr starfi bæjarstjóra í svona ekkert mjög landstóru sveitarfélagi í sveitarfélagi eins og Hrunamannahrepp sem er svona blanda af þéttbýli og dreifbýli og mikið svona landbúnaðar sveitarfélagi? Já, ég fæ oft þessa spurningu og mér finnst
Mér finnst þetta alveg ótrúlega skemmtilegt og ég ekki bara að segja þetta. Mér finnst þetta bara raunverulega mjög skemmtilegt vegna þess að ég auðvitað alinn upp í Hveragerði. Og þegar ég alast upp í Hveragerði, þegar við flytjum í Hveragerði fjölskyldan, ég rétt rúmlega eins árs, ætla ekki búið 600 manns þar. Og maður labbaði inn út á garðyrkjustöðunum og maður gat farið og fengið gallaðar gúrkur og þarna farið í haugana fyrir utan rósastöðina og tínt ónýttar rósur og gefið mömmu á kvöldin og veist, þetta var svona, það voru lömb í húsagörðum og hestar í bílskúrum og þetta var svona krútlegt sveitaþorp. Og þegar að, og nú, með að hraunum en ekki mókast þegar ég segi þetta, að mér fannst ég pínulítið vera komið svolítið aftur í þetta. Auðvitað þarna, þegar ég kem á Flúðum, þá veist, ég bara banka hurðina hjá rósabóndanum og hann bara stekkur út næstu hurðu og selur mér rósir í fötu á næstum engan pening og ég get farið í litlu bændabúðun og þar annar flokkur á gúrkum og þú veitir, það svona, og svo þetta svo samheldið samfélag. Og ég búin að vera að stúta þetta svolítið og svona velti þessu fyrir mér hvaða sem gerir hrunamenn svona sérstaka af því að það svo gaman að það. Og ég oft líka stundum að hugsa, þetta bara ég eða þetta svona eða ég bara haldið einhverju ímyndunarveiki. En þarna, en það svo mikið líf í þessari sveit og það svo mikið samheldni og ég held að þetta geti verið vegna þess að Hrunamannhreppur þrátt fyrir að vera svona dreifbýli samfélag með þennan kjarna sem eru Flúðir, þá þetta svo þéttbýlt. Það svo stutt á milli bæja og það svo margi sem búa á hverjum bæ. Það ekki, ég get bara talið fullt af bæjum það sem eru tvær, þrjár fjölskyldur, fjórar, jafnvel fleiri á hverjum bæ. Þannig að þetta svo mikið þéttbýli og langflestir búa í svona 10-15 km radíus frá Flúðum. Þannig að þetta og svo sveitafélag þar fyrir utan svona umfaðmað af þessum stórfljótum, Stórulaxá og Hvítá, þannig að sem hefur líka markað því svona bara landfræðilega sess, bara hér erum við, þetta bara okkar svæði hér, við þurfum að vera sjálfum okkur nóg, við þurfum að skemmta okkur og hver öðrum, við þurfum að framleiða fyrir okkur og hver aðra og einhvern veginn, þetta verður svona, já, verður svolítið sérstakt. Svo heyrði ég svolítið skemmtilegt daginn og nú ég ekki að búta til, af því að fólk mun halda það. En ég var stödd í litlu bændabúðinu, þar kemur til mín kona og fer að spjalla og hún fer að segja mér að henni finnist alltaf svo gaman og komið Hrunamannhrepp. Það svo mikið fjör og það svo skemmtilegt. Og þá segir hún að fyrra bræði, af því ég nú tengd á til Skagafjörður og mér máli skilt, að þá segir hún svona, þetta bara eins og Skagafjörði, það alltaf svo gaman þar. Hrunamenn eru svo skagfinningar og svo þarna, mér finnst þetta ekkit galin samlíking. Þar finnst mér líka að vera mikið fjör, kannski er þetta hestamennin, kannski er þetta það, að hrunamenn eru miklu hestamenn. Sem hestamaður, það brúið er fyrir kenningu. Er það ekki? Kannski eru hestamenn bara öðrum skemmtilegri. En allavega það mikið gaman, það gaman mikið að vera og minnst, það alltaf eitthvað sem að maður getur sótt. Þannig að ég fæ allavega öllum rumunum félagslu og þörfum uppfyllt í Hrunamannhreppi. En hver eru svona stóru málin sem að þú verður að fást við í Hrunamannhreppi? Já, sko, þú lýsti þér nú kannski svolítið. Við síðustu kosningar þá fekk listi sjálfstæðismanna hreina meiri hluta í Hrunamannhreppi. Rúmlega það, eitthvað um 60%. Jú, fekk mjög góða niðurstöðu kosninga og mér langa pínlítið að segja þetta sé besta niðurstöða sjálfstæðismenn á landinu síðast. Ég held að sé ekki langt frá því allavega. Ég held að það sé bara réttur, ef ég man rétt. Já, og auðvitað, og þetta er ung fólk á þessum lista, athafna samt og atorku mikið sem að vill láta til sín taka og mér finnst bara að það er bara forréttindi að fá að starfa með þessum hópi og bara sveitastjórninni allri. Því að ég vil ekki undanskilja neitt þar og ég held að það ætla líka að segja að það sveitastjórn til hróls öllum að þau vinna svo vel saman. Og það eru þetta lykillinn að velgengni, alveg sama í hverju það er. Að geta átt í góðum samskiptum við fólk og vinna saman og hafa þessa sameiginlegu sýn það hvernig þú sér bara sveitafélagið þitt og umhverfið þitt þróast. Við fáum svona stundum, við sem erum í þessari sveitastjórnarpólitíku höfum verið henni að heyra að hérna sveitastjórnarpólitík ekki vera flokkspólitísk. Það bara vera svona einhverjir, bara, ég helst bara jafnvel persónukosningar sumir ganga svo langt og aðrir vilja bara þetta sé einhverju svona listar sem ekki eru tengdir pólitík.
eða flokkspólitík, þannig allt pólitík. Ertu sammála því? Ég held að fólk kjósi oft í sveitarstjórnarkosningum allt verum hætti heldur en það gerir í alþingiskosningum. Og það sér mann bara eins og þú til dæmis sagði nú náðan að sjálfstæðismenn í Hrunamannahreppi eru með 60% atkvæða. Sko, ég stóri ef að það að þessi 60% myndi endilega með fullri virðingu kjósa sjálfstæðflokkinn í alþingiskosningum. Og það sama var alveg í Hveragerði. Þannig að flokkurinn getur ekki alveg eignað sér öllu atkvæða sem sveitarstjórnarmenn eiga vítt og breitt um landið. En aftur á móti þá er, það er dýrmætt fyrir fólk, alveg sama hver flokkurinn er eða hvað baklandið er að eiga bakland. Og mér hefur þótt það mjög gott í gegnum tíðina að tilheyra sjálfstæðarsflokknum, tilheyra þessum félagskap fólk sem að ég bara hef haft mjög mikið saman að sælda við í öll þessi ár og ég er ekki alltaf sammála, guð minn, almáttugur. En þetta er svona, kannski þetta orðið þetta þannig, þetta er svona bara, ég held að sem er mannlegt að vilja tilheyra. Hvort sem þú tilheyrir í sveitafélaginu þínu eða þú tilheyrir fjölskyldu eða þú tilheyrir einhverju flokki og ef þú ert í fjölskyldu, þú ert líkar ekkit alltaf vel við hana og þú ert ekkit alltaf sammálinni, en það var gott að geta leita til hennar og vita að hún er afna þegar á þarf að halda. Og ég sé alveg að ég hef nú alveg fylgst með stjórnmálum í mjög langan tíma og sveitarstjórnmálum sérstaklega að það skiptir svo miklu máli bara það að hafa þennan ramma, þó sé ekki þannig, að hafa ramma utanum félagsstarfið og flokkstarfið í viðkomandi sveitarfélagi. Því að þeir sem eru, og það er alveg góðra gjald að verta þegar fólk kemur annarkoð saman á listum eða í, þarna, í bara einstaklega, hvað heitir þetta aftur? Óhlutbundinni kosningu. Óhlutbundinni kosningu, já. Að þá er ekkit bakland. Það er ekki aðneinum að halla sér þegar að eitthvað er sem maður þarf að sæki í það vantar þennan grunn. Og mér hefur þótt það dýrmætt. En aftur á móti veit ég vel að það er ekki allir hrifnir að þessum flokkspólitísku listum. En ég held líka að í sveitarstjórnarmálum sérstaklega þú ert ekki að kjósa þessa lista. Þú ert að kjósa bara fólki sem er á listan. Þú þekkir fólki. Þú þekkir bara Bjarni í Auðsholti og þú þekkir hann Daði í Breiðholti og þú þekkir Jón og þú þekkir Alexöndru. Og þú ert ekkit endilega að hengja á það hvort þetta fólk er á D-listanum eða á hinumlistanum. Þannig að ég held að, og þú ert svo, og í sveitarstjórnarmálum ertu miklu nær kjósendur. En svo er náttúrulega einhver hugmyndafræði og það er nú meðal annars, þú varst formaður sveitarstjórnarráðs sjálfstæðisflokksins lengi sem er svona vettvangur fyrir kjörna fulltrúa D-lista allt árið um allt land til þess að eiga svona einhver samskipti og ræða saman og skiptir það máli að geta svona borið sér saman fólk sem er með svona líka hugmyndafræðilega sín að það getur svona átt þessi samskipti? Já, ekki spurning. Þetta er bara nákvæmlega eins og ég var að ræða hérna með bara samstarfsveitarfélagan almennt. Þarna þetta að því við tilherum þessum klúbbi sjálfstæðismanna þá hittust við bara það oft að myndast persónuleg tengsl og maður getur borið saman bækur og við getum svona og gerum mjög mikið af því en við gerum það líka þvert á flokka. Sveitarstjórnarmálin eru bara með allt verum hætti heldur landsmálin og það er bara gríðarlega gott samstarf á milli sveitarstjórnarmanna almennt hvar í flokki sem þeir eru. Því að þar eru verkefnin, þau eru ekki flokkspólitísk, það er svona eitt og eitt sem maður gæti kannski sagt að væri svona hvað við segja, til dæmis einkareknir leikskólar, einkareknir grunnskólar. Þar auðvitað höfum við sjálfstæðismenn kannski skýrari sín á það að við viljum lyfta enga aðilunum og þeirra framtaki kannski aðeins meir en ég sko að þegar að hólminu komið þá erum nú bara yfirlega allir sammálum að það sé ágætt líka. Allt í bland. Ég held ekki að þið tekið undir það. Þetta er ekki mjög svona hápólitísk alltaf allavega en hérna samt holt að ræða málin. Ef þú ættir að gefa ykkur ráð þannig að fólki sem hefur áhuga á þessum nærsamfélagsmálum og er að velta því fyrir sér að taka þátt í sveitarstjórnarstiginu, hvað myndirðu segja? Ég myndi segja að fólk verður að byrja að gera sig gildandi. Sko, sína áhuga, bara mæta. Það sem mér finnst vanta núna er bara svona almenn samfélagsleg þáttaka. Ég er að sjá svo mikinn mun bara þegar að verða
kalla eftir sjálfbúðalöðum, það er að segja, það er bara plokkdagur, gróðursetning, alls konar. Að fólk þarf bara að láta sig samfélagið varða með einu með öðrum hætti. Ef þú hefur áhuga að taka þátt í pólitík, þá verður þú, og sveitarstjórnarmálum, þá verður þú að hafa áhuga á samfélaginu og það sýnir ekki þrem mánuði fyrir kjördag fyrst. Að lokum, hver ertu stoltust á þín langa ferli? Ég nú stolt af mjög mörgu. Ég náttúrulega mjög stolt af, já, til dæmis að við skildum hafa verið í farabróti, hvað var það fráveitumál. Við vorum líka eitt af fyrstu sveitafélagum til að fara í það sem maður kallar raunverulega flokkun, lífræns úrgang. Þegar við settum upp dátúrulega aldraðra frístundaskól, frístundamálinn í Hveragerði þegar þeim var komið svona í betra form, ég geti haldið endalist áfram. Og svo geti líka, ég bara afskaplega stolt af því sem er að gerast í Brunamarhreppi líka. En fyrst og síðast er ég nú heila bara stoltist af fjölskyldunum minni fyrir að umbera þetta stjórnmálavastu minn í all þessi ár. Því að það er líka eitt, að það gerir engin eitt einn. Og ég hef bara verið svo ótrúlega lánsöm. Hann Lárus minn, hann er svo skilningsríkur og honum finnst líka svo gamla fólki. Og börnin mín er náttúrulega bara halinn upp í þessu og stór fjölskyldan. Og svo hafa bara þessi ég hef unnið með í gegnum tíðina, við erum bara hreint útsatt stórkostlegt fólk. Þú voru falleg og góð lokaorð, Aldís. Það var gaman að fá þig í þetta spjall, kæra þakkir og gangi þér sem allra best í þínum störfum og megi þau vera áfram sem farsælust á allan hátt. Við höldum áfram að fá til okkar gesti í næstu þáttum og fjöllum þar um þeirra þátt í sögu sjálfstæðisflokksins og 80 ára lýðveldissögu í samtölum. Þar sem við fáum brot fyrir brot úr þessari farsælu og löngu sögu okkar Íslendinga. Alla þætti má nálgast á samfélagsmiðlum, hlaðvarpsveitum og YouTube, xd.is. Missið ekki af næsta þætti. Takk fyrir samfélgdina.